Rajakhor aguli otu mothornai rokni yago kebengmwngo kwlai tongkha Agartala birkhung bathakthaio phainai joto haste lokurok tei phatar haste lokurok bo aborok belai kheno hamya adera mongni simi yogna ni bagwi tangsalo achukmung khlaina ni bagwi ringkha haste ni chamung tei transport tei tourism bedek ni montri sushanta chowdhury Agartala birkhung bathakthaio ni kacham terminal vavani conference hall phai manjak phaika transport bedek ni sachiv uttam kumar chakma transport bedek ni Commissioner Subrata Chowdhury Agartala birkhung bathakthaio ni okra naikol koilas chandramina Tripura police ni IG Eldalong ni logiwa kwbangma samung khlainai rokbo manjak phaibekha kwbangma samung khlainai mothate auto mothornai rokno Tripura haste ni sinimung rok hamya ta khlaidi khwnai kwrak saktharmwng montri birkhung kwrak